Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игоу Аиааира 30 шықәса ахыҵреи Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 15 шықәса ахыҵреи рымшныҳәа азгәарҭоит иахьа Аԥсны иқәынхо атәыла ауааԥсыра. Афырхацәа гәымшәақәа рыбзоурала иахьа ҳтәыла ихьыԥшым зхы иақәиҭу ҳәынҭқарроуп. Есышықәса еиԥш сынтәагьы зықьҩыла аибашьцәа иҭахаз ргәалашәара амш аҳаҭыр азы аҳҭнықалақь Аҟәа еиҿкаауп акциа «Ԥсра зқәым архәҭа» ҳәа хьӡыс измоу. Уи акциа аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә амҩаԥгара хымԥадатәиуп, избанзар, есышықәса ари акциа зхы алазырхәыр зҭаху аҿар рхыԥхьаӡара иацлоит. Абар, шьҭа фышықәса ҵуеит амобилтә еимадара А-Мобаил «Ԥсра зқәым архәҭа» аиҿкаара ацхыраара арҭоижьҭеи. Дара иазгәарҭоит ас еиԥш иҟоу акциа Аԥсны иқәынхо зегьы рзы акыр шаҵанакуа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы апатриоттә ҟазшьа змоу акциа «Ԥсра зқәым архәҭа» аиҿкааҩцәа иазгәарҭоит уи хықәкыс ишамоу иҭахаз аҵеицәа рыхьӡ акамыршәра. Иҭабуп, ҳаҭыр зқәу ҳветеранцәа, рҿаԥхьа ҳхырхәоит. Аиааиреи ахьыԥшымреи ҳара ҳзын ихаауп ажәақәа, аха шәареи ҳареи ҳдыруеит арҭ ажәақәа зыԥсаз. Ари акциа, «Ԥсра зқәым» акциа, даара ҵак ду амоуп аҿар рзыҳәан, избан акәзар, ари акциа ала ихашҭра рықәым афырхацәа, иаҳгәалашәалароуп, иаҳдырралароуп иаазгаз ари аиааира, ахьыԥшымра. Асааҭ 11 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿаԥхьантәи идәықәлаз «Ԥсра зқәым архәҭа» алахәылацәа иҭахаз аибашьцәа рфотосахьақәа кны рҿынархеит Ахьӡ-аԥша апарк ахь, уаҟа дара ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игоу Аиааира 30 шықәса шахыҵуагьы, иҟоуп иахьа уажәраанӡагь зҭоурых нагӡаны еиҭаҳәам зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа гәымшәақәа, зызқәа ҭыԥ ԥшаам аибашьцәа. Иахьа ирыдысныҳәалар сҭахуп Аԥсны иқәынхо ауаа зегьы, иахьа ныҳәа дууп, аҭынчра ҟалааит, абзиара ҟалааит Аԥсынтәыла. Иахьа ҳара имҩаԥаҳгоит «Аԥсра зқәым аполк», 1000 портретқәа абра иҳамоуп, ахәыҷқәа, анацәа, аҭынхацәа зегьы убри ирбоит. Иахьа даара ҳгәы ҳахьуеит иахьа иахьҳацым, дара зыԥсы ҭам, аха дара иахьа иахьымҩаԥаҳго апортретқәа кны, дара иҳацызшәа убас иаҳбоит, рыԥсаҭа лашахааит, дара иҟарҵаз аџьабаа иахьҭахаз имыӡаат. Рабацәа, рашьцәа, рҩызцәа уҳәа иҭахаз аибашьцәа рфотосахьақәа кны амҩа ианысуан еиуеиԥшым абиԥарақәа ирыҵаркуа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ахәыҷқәагьы. Аибашьра иаанагои уи ахәрақәеи реилкааразы дара макьана имаҷуп, аха рҭаацәа ирзеиҭарҳәоит дара реиҳабацәа иааргаз аиааира атәы. Сара сабду дфырхаҵоуп, уи ихьӡын Чқәан Валери. Сара сгәы иалоуп уи иԥсы шҭаз сахьихьымӡаз. Сара сабду иҭоурых зеиҭасҳәаз сан лоуп. Аибашьра аналага иара деибашьуан Мрагыларатәи афронт агәыԥ «Алан» аҿы, ианашьоуп Агәымшәаразы амедал. Ибку апатреҭ зтәу дадзусҭада? Ари сан лашьа, Борис Џьынџьуа, иара Гәымсҭитәи афронт аҿы дыҟан. Ииультәи ажәылара далахәын. Ари акциа аҵакы ду ҳара ҳзы иамоуп, избанзар ари амш ныҳәа аҽны ари аиааира ҳзаазгаз афырхацәа ҳгәалашәоит. Иуадаҩуп аҳәара, шаҟа игәыҭшьааго ахҭысқәа рхыргази, шаҟа изынамӡаз ирымаз рхатә гәҭакқәа арҭ афотосахьақәа ирну аибашьцәа. Аԥсны ахақәиҭра аиурц азы имаҷымкәа ашьеи алаӷырӡи каҭәеит, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирызку агәалашәарақәа еицакуа. Нас уже 30 лет, как каждый год приглашает абхазское правительство, и на празднование до этого 10 дней отдыхаем. Спасибо им огромное, что не забывайте наших детей. Наши — это и ваши братья. Они жизнь отдали, чтоб у вас было такое будущее, чтоб светлое небо над головой было, чтоб дети улыбались. Но чтоб не было никогда войны, процветания вам и свободы. Адица Саӷариаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.